Assalamualaikum, permisa. Ini akan membagikan tutorial mengganti mesin lampu 45 watt. Bila kita coba tes dulu lampunya. Kita colokkan listriknya. Mati. Udah, langsung aja kita mulai bongkar. Nah, ini keadaan mesinnya nih, udah kembung akunnya dan udah banyak yang kosong nih. Baiklah, langsung saja kita bongkar ini. Pertama-tama kita lepaskan dulu nih pengait ke bola lampunya. Dan ini kawat-kawatnya udah dilepas dan tinggal tarik aja gini. Terus kita cek untuk lampunya, bola lampunya pakai multitester. Dipecer ya biar nampak, kalau nyambung masih bagus. Oke, sambung. Nyambung juga, berarti lampu ini masih hidup. Untuk bolanya, untuk mesinnya udah parah kayaknya nih. Udah, langsung saja kita copot. Untuk kabel ke ininya, mari kita cek dulu, barangkali ada yang putus nanti. Masih nyambung semua. Dan untuk mesin lampunya yang baru, ini saya dapatkan di online nih. Kabel yang dari mesinnya kita copot aja.
dapur untuk PLN-nya udah tersambung. Selanjutnya kita akan menyambung dari bolanya. Tinggal kita ngurutkan aja untuk pemasangannya. Untuk kabel 4 nih, jadi dipaskan aja, jangan sampai kebalik-balik, udah bisa konslet, malah nggak hidup nanti lampunya. Dan ini udah terpasang semua. Untuk kaki-kakinya, yang urutkan ke pin-pinnya aja, paskan. Oke, udah rapat, udah kuat. Mari kita tes untuk lampunya apakah hidup. Kita colokkan. Alhamdulillah. Berhasil. Inilah lampu yang mesinnya rusak tadi. Mesin lampu yang rusak tadi. Terus ini ada beberapa lampu juga. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.